Ani papa nung tong kang ke ang kaksango nung tong kang ke ang tong thogo no an logging jong ke ang belai keno wansugo ani papa ane kaksang ma tong thog ma ru bayap ka hamungo te bini nai thok ma o sangsar nai thok ang kibi kalang na musungya tomong ani dol ka hamungo bayap ka hamungo ani papa ani dol ke chingo besek serayo nai di toruka loka te bono ang o sangsar tong sagjora toi lai no wansugo ang kerike botam angjanai ang o sangsar no salchaya gari kalangke ani papa sasung de matong nai sasung de matong nai asuk tong thotok sangsar dol hage kichin ka hamung tong mani ani papa be ang te ang o sangsar ani ishor no ona siriu o sangsar ani papa tor sak jora sona hamari khai tung tung ani papa na ang asuk nai thok kibui kalang na musungya ang thina musungya ani busani bagai thangai tong na musungu thangai tong na musungu ana busa bobo haina ani sakni saklom